Piareersagassarpassuaqarpoq. Uku filmiliartarput. Aa, ja. Ikaniippoq assingi. Tassami juulli qanillilivippat pisiniarpassuaqarnissaq naatsorsuutigaa. Ulapinnissatsinnik piareersimavugut, taava torersaavarput tigiuminarsarlugit. Pisiniat pisiassanik pilerisaarneqarluarniassammata ilioragassat isumagineqarput. Pisisartut juullimut assuffatissaminnik pisiniartartut Ninnis Rupperimi piginnittumit maluginiarneqarpoq. Ulapputerujussuannginnermilu pisiniartitsisut amerlineqarput. Sulisunik amerlissivugut taava sullarissinik piareersimatitsilluta. Juullilernerani piffissaq kingulleq atorlugu tunniussassanik pisiniarnissaq pisisartup naatsorsuutigaa. Ilaaqquttariaqarpunga allatut ajornaqimmat ilinniarnera napparsimasimaniikkalu pillugit. Aataavissuaq taama kigusitsigisumik juullimi piareersaasiorpugut. Qulla. Taava uku. Nuuk Centerimi pisiniarfik Asiarpa ammaqqammerpoq, piginnittuatalu juullilivinnerani arpannerunissani naatsorsuutigaa. Kalaallit aamma uagut ilaa imaatilaartaratta. Nakkat kingunerpiaaviatut ulapputeqattaratta. Ilimagivara immaqa 23-ani ulapissaqaagut. Ulapissaanga. Suna pillugu? Tassa poortukkanik pisiniarnissaq. Juullilivinnerani tunissutissanik poortuinerunissaq atisaarniarfimmi Ornimi ilimagineqarpoq. Poortuisaqattaarluta, ikiuisaqattaarluta inunnik. Tassa takorloornikuuara ulapissavassasugut. Ullunilu aggersuni ulaperujussualernissaminnut piariiginnaqaat. Nalunngilara uunga ilikallarama. Ataatsimoortileruma.